Mi fambul dɛn, una gud mɔnin. Ɛn a de na Kokwima Bare. A fɛn ɔt dis tin de go ɔn na Kokwima Bare. Bɔt a want fɔ bring am kam to the notice of the public, lɛ dɛn no se na di sityueshɔn dis we de go ɔn, ɛn lɛ di ɔtɔriti dɛn tek akshɔn wantɛm wantɛm, bikɔs dɛn de tray fɔ disfranchayz pipul dɛn rayt fɔ rɛjista fɔ no gud rizin. A gɛt fyu yɔŋ man dɛn ya, plɛnti de, bɔt a disayd fɔ tek dɛn fyu dɛn ya fɔ ɛvidɛns fɔ di ɔda dɛn we dɛn de na di kyu rayt naw, na Kokwima ɛn ɔda eria dɛn. Dɛn yɔŋ man dɛn ya, a go aks dɛn nem ɛn dɛn go sho di ia we dɛn bɔn ɛn di mɔnt dɛn we dɛn bɔn, fɔ lɛ una no se dɛn dɔn pas 18 ia ɛn dɛn kɛr go dɛn bat satifiket dɛn fɔ pruv, ol ol bat satifiket dɛn, bɔt yet stil dɛn se dɛn nɔ de rɛjista dɛn. We don't know why. Wi tray fɔ aks di NEC ɔfishal dɛn, dɛn nɔ gi ɛni substantial reasons as to why dɛn nɔ de rɛjista dɛn. Bɔt dis na ɛvidɛns fɔ pruv se dis sityueshɔn de go ɔn, ɛn i de go ɔn ɔl arawnd, ɛvriwe rayt naw. Na dis distrikt ya, di sɛnta dɛn we a dɔn muv arawnd. Bɔt so i dɔn bikɔm rampant. That is why a disayd fɔ du dis ɔdio. Lɛ di wɔl si wetin de go ɔn na Sierra Leone. Lɛ dɛn no se dɛn de du ɛvritin na dɛn pawa fɔ stɔp pipul dɛn nɔ fɔ rɛjista ɛn fɔ stɔp pipul dɛn rayt fɔ vot. So mi brɔda, a go stat wit yu. Wetin na yu nem? Na Mohammed Kamara. Wich ia we yu bɔn? 2004. 2004. April, yɛ. Mohammed Kamara bɔn Epril 2004. Yɛs. Alassane Sanko. Alassane Sanko, wich ia we yu bɔn? 2003. 2003. 1st August. We yusɛf, mi brɔda? Mi nem Ishmael Biango. Yu na nem Ishmael Biango. Ishmael Biango, usay yu bɔn? A bɔn di 13 April 2005. So, wetin na yu ej rayt naw? I'm 18. Wetin na yu yon ej? 19. Wetin na yu yon ej? 18. Wich mɔnt yu de 18? Di mɔnt dɔn pas, April. I dɔn pas 18, Epril. Wich mɔnt yu 18, yu 19? I dɔn pas, 1st August. 1st August, na in mek am 19. Yɛs. What about you, Ishmael Biango? Usay yu 18? Na April di 13. April di 13 dɔn pas, na in i 18. So wi dɔn si dɛn ɔl ɛlijibul fɔ vot. Dɛn gɛt di rayt fɔ vot ɛn dɛn gɛt di rayt fɔ rɛjista bikɔs dɛn ivin dɔn pas di ej fɔ rɛjista bes ɔn dɛn bat satifiket dɛn, as ɛvidɛns dɛn fɔ pruv se